Pèssè ya karè 4.500. Dimma bâ'na? Kalambhi bi' sarong ta' mellè. Alasan apa la? Jhâ' budhu'ân. Aku dusa. Jhâ' tèngghina todus. Tèngghina dârâ para' sakalè. Bisa tanya ka Ferko ngapa? Huh, tellasan la para' la, yâ. Karè sè maghi haèran ka mong-pamong rè. Karè bârâmpa pèssè rè, ko'. Kerto, Mulyo, Dermo, Biro. Huh, bâdâ karèna ghi' sè kennèng bâgi sè ngodâ rè. Guh, Najib ta' maso' bitongan rè, jâ'. Apa sè bâgi rè pas? Ah, bâri' nya'-nyor bi' Teh Rio, Najib. Sampèyan ngon-lakon ta' ghenna. Lu telpon bi' ko'. Halo, Jib. Bâdâ dimma? Bâdâ bengkona? Lagghu' dâ' enna', yâ. THR-na kala'. Iyâ, tako' ta' mèlo, bân. Iyâ la, iyâ la. Dâ'emma Najib, yâ? Guh! Sapa cerembu'na? Ta' tongko' tèngghina, yâ. Engko', Gi. Guh, ma' bâ'en, Jib. Potong THR-na ko' bân. Dâ' enna', Jib, dâ' enna', Jib. Sakè', yâ. Mangarè kèrè sakalè, bân. Ta' todus jâ' la buluwân. Saporana, Gi. O, taon sapora malolo, bân. Tèngka jâ' angghuy. THR-na kala'. Huh, paso'on, Gi. Sa' molè, lè. Guh, maghi pèssè rè ghi' ka mong-pamong. Kentarè bhâi rè la. Aduh. Aduh. Dâ' iyâ mon la towa. Neng jhâlân jhâu, jhâ'. Aduh. Lonyo kabbhi rassana. Aduh. Aduh. Bâh, ma' bâdâ dinna' bân, Bâh? Kamu nanya, kamu bertanya-tanya. Wow. Ah, ma' bellu' pètto'en, Bâh? Bânnè bellu' pètto', Cong. Para' 90, ah. Apa jiyâ, Cong? Sè èpèkol, Cong. Bo, rèya haèran, Bâh, dâri tèngghina. Engko' dimma, Cong? Ca'na tèngghina, Cong. Abo, mon neng bâ'ân dissa', Bâh. Rajâ, kassa' kentaren. Ongghuwân, Cong. Iyâ, ko. Kalla kentaren. Abo, iyâ dissa', ko, Cong. Engko' haèran, Bâh, akarkar. Yo, biri yo. Dum, orèng oke. Ah, ma' tèngghina. Yo. Yo. Gi. Bâh, bâ'ân, Bâh? Iyâ, Gi. Bâdâ apa, Bâh? Ta' aèra engko' dimma, Gi? Ma' ghun ajib molo sè ollè. Abo, mon neng bâ'ân tadâ' neng Elis, Bâh. Sè mènta ka Elis sapa, Cong? Jhâ' ko' ta' kennal ka Elis. Jhâ' ko' ghun mènta ka bâ'ân. Adâ, Elis rè catetan, Bâh. Bânnè nyamana orèng. Dhâddhi nyamana bâ'ân tadâ' neng Elis jiyâ. Tadâ' neng catetan. Abo, rèken bâ'ân ta' marè'na, Gi. Iyâ enjâ', Bâh. Jhâ' nyamana bâ'ân tadâ' neng Elis. Rèken bâ'ân ta' marè'na engko', Cong. Enjâ' ta' dhâddhi molè, Cong.